yaptırabilirsin. Cayır cayır değil ama. Yok yok. Buradan Özce'ye yürüyerek. Uğur böceği. Uçacak. Ah! Niye netlemiyorsun? Ebrar dur şuna oturdum. Galiba uçacak. Bu erkek arkadaşım için. Ve 2 tane tester çıktı benim aldığım üründen. Puresan ilk ürün bu arada. Bu hyaluronik asit. Bu da sanıyorum güneş kremi. Ne aldım göstereceğim. Evet. Günlük nemlendirici kremini aldım. İlk defa deneyeceğim. Bakalım nasıl olacak. İhtiyacım vardı çünkü benim kremlerim bitmek üzere.